See here, if there is a quadratic equation ax square plus bx plus c equal 0. Ax square plus bx plus c equal 0, then the solution of this quadratic equation is x equal minus b plus minus under root b square minus 4ac upon 2a. This is the solution of this quadratic equation, and it is also known as the solution of this quadratic equation by using formula or by using the discriminant formula. Here b is the coefficient of x, a is the coefficient of x square, and c is the constant term. So by comparing the quadratic equation to given equation, you can find the value of a, b and c. By putting the value of a, b and c in this formula, we can get the two values of x, that is x1 and x2, because here is the highest degree of x is 2, so there are two solutions of this quadratic equation, that is x1 and x2, and that 2 will be also the factor of this given quadratic equation. Clear? So directly I am coming to the question. The first question is solve the following equation by using formula. The question is 2x square minus 7x plus 6. 2x square minus 7x plus 6 equal 0. This is the equation, and you have to solve this quadratic equation by using formula. Clear? So if you are going to solve this quadratic equation by using formula, then here you will compare this quadratic equation by the standard quadratic equation, that is ax square plus bx plus c. If you are comparing ax square plus bx plus c equal 0, then who will tell me what is the value of a? What is the value of a? 2. Rimzim Yadav, Aryal Singh, very nice. UC Singh, Vedant, Aditya Pratap, Alankrita Singh. Good. Students, so the value of A is 2 and the value of B is, what is the value of B? Yes, minus 7. Rimzim Yadav, minus 7, not 7, because you will take with the sign. So this is minus sign. So minus 7, the value of B is minus 7. And what is the value of C? What is the value of C? 6. So C Jaiswal has given the answer. The value of C is 6. So this is the value of 6. 6, that is the value of C. Here we have get all the values A, B and C of this quadratic equation. So I will put the value of these A, B, C in this formula to get the required answer. But be careful, students. This is the question which always asked in your examination. Okay? In 4 marks, one question always comes by using the formula solve the quadratic equation. So be careful about this type of equation. How will you solve the quadratic equation by using formula? This is the step. First you write the quadratic equation and then compare the given quadratic equation to find the value of A, B and C. If you are showing the formula correctly, then you will get here half marks of the formula. And if you are showing the value of A, B, C after comparing, then
you will get here half mark. So 1 mark you can take just by using the formula, writing the formula and the coefficients of x square, x and the constant. And the remaining 2 marks is the marks for the solution step. So this is the procedure to solve the quadratic equation by using the formula. So be careful whenever you will solve the quadratic equation. First you will write the quadratic equation, compare the quadratic equation and will show the value of A, B and C. After finding A, B, C, then put here. So come to put the value of this A, B, C in this formula. If you are putting the value of A, B, C in this formula, so here it is given minus B, and the value of B is always already minus. So see, this one is minus and here is minus 7. So minus minus will be plus, but here I am showing you and writing in the bracket so that you can understand. And then plus minus under root B square, the value of B is minus 7. The value of B is minus 7. So put here the value of B is minus 7 square. In the formula B square it is given and the value of B is minus 7. So just we have put Sumit Chaurasia and Namika Yadav had solved already. Good, very students. Minus 4 multiply A is 2 multiply 6. This is already I have put the value and then divided by 2 into 2. This is the step how will you solve. Okay. So come to simplify the given equation. Here minus minus plus 7 plus minus under root 7 7 are 49 and minus 4 2 are 8 and 8 6 are 48. So this is 48 divided by 2 2 are 4. Now 49 minus 48 that is 1 and the square root of 1 is 1. So note down students. Now x equal here is 7 plus minus under root 1 divided by, and you know the square root of 1 is always 1. So this 1 will become 7 plus minus 1 divided by, here plus minus means there will be two values of x, first after taking positive and the second after taking negative. If you are taking positive, then you will write taking positive. So here x1 equals 7 plus 1 divided by 4. 7 plus 1 8 divided by 4 equal, because 4 to the 8, so 4 to the 8, the x1 is 2 and taking negative x2 is equal 7 minus 1 divided by 4, 6 by 4, 2 3 are 6, 2 2 are 4, 3 by. So here we have solved these two equations. You can see here the value of A, B, so x1 and x2. So just put the value, we have made here x1 is 2 and x2 is 3 by 2. So these are the solution of this quadratic equation. And if you will put any one x1 or x2, yeah, one by one, then you will get the equal to right hand side, and in the right hand side it is given 0, so you will get directly 0. Clear? Anyone? Is clear? Okay. So the next question is
I are you ready for the next question? Yes, I am going to give you the question. Clear again. Clear again. Clear again means, Saiba, what are you asking? Clear again means, are you asking to repeat? Are you clear about this question? Are you asking to repeat the question? Tell me. Yes. Okay. So just unmute yourself one by one step. I am going to tell you what is the value of A. Just reply me. What is the value of A? Saiba, I am asking to you what is the value of A? A is the coefficient of x square. And the question is, I think 2x square minus 7x plus 6. This is the question. 2x square minus 7x plus 6. X square, A is the coefficient of x square. So here the coefficient of x square is 2. So the value of A is, tell me, unmute yourself and tell the value of A, B, C. Voice is not coming. अच्छा, ठीक है. Okay, students, are you ready for the next question? Are you ready for the next question? Yes. So here is the question. Just I am taking a part 2 of this question. 2x square 2x square minus 6x plus 3 equal 0. Plus 3 equal 0. What is the value of A? Reply in comment box. What is the value of A? Good. The value of A is 2. What is the value of B? Value of B minus 6. What is the value of C? C is plus 3. Okay. And I want to see who can solve first this question can find the answer. And only 2 minutes for you, and then I will tell you. Okay, students, so try. Within 2 minutes, I want to see who is giving first answer of this question. Okay, Shivanshu Mishra has taken the challenge. Shivanshu, आपका आंसर सबसे पहले आना चाहिए because you have taken the challenge of this question. और ध्यान से रखना, रिमझिम, आर्यन, सुमित चौरसिया are here also. अगर इनको अगर आगे पीछे करना है तो आपको स्पीड बढ़ाने होंगे. देखते हैं सबसे पहले आंसर कौन दे रहा है. $48 हो रहा है बेटा. 50 पे आपको आंसर आ जाए. गुड. अनामिका यादव has given first 3 plus under root 3/2. Only one answer, Anamika. Where are other answer? Second, yes, 3 minus under root 3/2. Good. So this is the two answer of this question. 3 plus under root. Sumit Chaurasia is the second. Aditya Pratap third. अविरल का आंसर अच्छा ठीक है वही है. थोड़ा सा आप उसमें कॉमन नहीं लिए हैं. चलो देखते हैं फिर. सुमित चौरसिया. गुड. शिवांशु, वेयर आर यू? हमने पहले ही बताया था कि अनामिका, आदित्य, सुमित आर हियर. दे विल गिव द फर्स्ट आंसर.
Good day, students. So those who have not done, try to understand the next question. This is the question just like the previous question. Clear? Okay, Rinjim, you are getting मतलब late. Fifth number पे आप आ गए. X equal minus b plus minus under root b square minus 4ac upon 2a. This is the formula, and we here just you have to put the value of a, b, c in this quadratic equation. And the value of the a, b, c are already given here. We have find by comparing the standard quadratic equation. So just put here x minus b minus, here already it is given minus 6. So this is plus 6 plus minus under root b square means 36. I am writing directly because here is b minus 6 is given. So if you are squaring b minus 6 square, 6 square means 6 into 6, that is 36, and minus 4 into a is 2 into 3, 6 divided by 2 into, now this is equal to 6 plus minus 6 plus minus under root 36 minus 4 to the 8, 8 3 ja 24. So 24 divided by 4. Now this is x equal 6 plus minus under root 36 minus 24, 12, 12, 12 divided by 4. Now what are here to do? You know the prime factor of 12. 2 to the 4, 3 the 12. 2 to the 4, 2 the 12. तो 2 is 2 times. देखो अगर यहाँ पे 12 का फैक्टर करेंगे तो 2 to the, sorry, 2 6 the 12, 2 3 the 6. So these are the prime factor of 12, and you know the factors which are in pair will come out of the third. तो यहाँ से 12 जो है 12 में 2 एक पेयर में है, 2 को बाहर लिख देंगे, और जो 3 that is not in pair will be in square root. So the square root of the 12 is 6 plus minus 2 under root 3 divided by 4. Now again what is to do here? Just take common 2 from these two terms, 6 and 2. If you are taking 2 common, then taking common means dividing by that number. Here we are taking 2 means we are dividing by 2. So here 2 3 ja 6 and plus minus, here 2 already common, the remaining is under root 3 divided by 4, and 2 2 ja 4. So the answer is 3 plus minus under root 3 divided by 2. So this is equal to x equal 3 plus minus under root 3 divided by 2. This is your answer. So there are the answer to, one is 3 plus under root 3 divided by 2, and the second one is 3 minus under root 3 divided by 2. These are the answer of these questions. So have a look. Students, are you ready for it? Tell me. From here. अच्छा देखो यहाँ 6 plus minus under root 12 divided by 4. It is clear? यहाँ पे क्लियर है? 6 plus minus under 12 यहाँ तक क्लियर है? चलो इधर से नोट कर लिया पूरा, इधर से नोट कर लिया, इसको रब कर दे. देखो अगर इसको इट इज गिवन कि x इक्वल 6 plus minus under root 12
divided by 4. It is given. And here 5. Now you know the prime factor of 12 is 6 plus minus under root 2 2 is 4 3 is 12 divided by। अब स्क्वायर रूट में आपको पता ही है कि स्क्वायर रूट में जो पेयर में होता है बाहर आ जाता है। तो पेयर में क्या है, देखो 2 का पेयर है, 2 2 जो है 2 टाइम है, 2 का पेयर है, तो 2 को स्क्वायर रूट के बाहर यहाँ पे लिखेंगे तो आपको बच जाएगा 6 प्लस माइनस 2, ये स्क्वायर रूट के बाहर लिखेंगे और यहाँ अंदर 3 बचेगा तो अंडर रूट 3 डिवाइडेड बाय, देखो 6 प्लस माइनस 2 2 जा 4 इंटू 3 12, जिसमें 2 पेयर है, 2 को बाहर कर देंगे 3 बचेगा, अंडर रूट में 3 लिखेंगे डिवाइडेड बाय 4। अब जो अगला स्टेप है उस नेक्स्ट स्टेप में करना क्या है, देखो नेक्स्ट स्टेप में आप देख सकते हो यहाँ 6 है, यहाँ पे 2 है, तो 6 और 2 में कॉमन कितना आएगा, 2 आएगा। क्यों, क्योंकि 2 से 6 भी डिवाइड हो जाएगा और 2 भी डिवाइड हो जाएगा। तो 2 को अगर कॉमन लेते हैं यहाँ पे, अगर 2 को यहाँ पे कॉमन लेंगे, 2 से कॉमन लेने का मतलब इसमें डिवाइड करना, तो यहाँ डिवाइड करेंगे 2 3 जा, यहाँ डिवाइड करेंगे 2 3 जा 6 प्लस माइनस, यहाँ पे 2 डिवाइड करने का मतलब 2 कैंसिल हो गया क्योंकि ऑलरेडी 2 जो है हमने ब्रैकेट से बाहर कॉमन ले लिया, तो यहाँ पे क्या बचा, अंडर रूट 3। तो जब अंडर रूट 3 बचेगा तो इसको ऐसे ही लिख देंगे डिवाइडेड बाय। अब 4 देखो ये 2 से 4 कैंसिल हो जाएगा, तो जब 4 कैंसिल होगा तो 2 जा 4, अब आपके पास बचा कितना, 3 प्लस माइनस अंडर रूट 3 डिवाइडेड बाय। तो आंसर कैसे लिखेंगे, एक बार प्लस, ये तो आंसर है यहाँ पे पूरा है, फाइनल है, लेकिन अगर सेपरेटली आपको दिखाना है तो एक बार 3 प्लस अंडर रूट 3 डिवाइडेड बाय 2 करके लिखो, एक बार प्लस करके और एक बार माइनस 3 माइनस अंडर रूट 3 डिवाइडेड बाय, ये एक क्योंकि प्लस माइनस है, एक बार प्लस लेंगे और एक बार माइनस लेंगे तो आपको दोनों आंसर दिख जाए, राइट। आर यू रेडी फॉर द थर्ड क्वेश्चन एवरीवन? अगर सबको क्लियर है तो थर्ड क्वेश्चन क्लियर के लिए रेडी हो फॉर द थर्ड क्वेश्चन। इसमें रिमझिम, दिस इज चैलेंज, वेदांश आर यू लिसनिंग? वेदांश, अनामिका सबसे पहले नंबर पे है, अब अनामिका को आप लोगों को हराना है। देखते हैं अनामिका से पहले आंसर कौन देता है। नव्या श्रीवास्तव हैज आल्सो टेकन द चैलेंज, वेरी गुड। हाँ तो चलो अगला क्वेश्चन हम आपको देते हैं बेटा, थोड़ा सा चेंज करेंगे ताकि आपको उसमें अच्छा भी लगे और एंजॉय भी कर सको। आपको हम ले चलते हैं एक अलग क्वेश्चन पे जो आपको फाइंड करना है, 4x स्क्वायर माइनस, थोड़ा सा आपको डेसिमल वाले वैल्यूज नहीं देंगे ताकि 3x स्क्वायर माइनस 4x माइनस 4, 3x स्क्वायर माइनस 4x minus 4 equal 0, 3x square minus 4x minus 4 equal 0. Solve this quadratic equation just quick, and there are 2 minutes for you. Quick students, एक ही एक्सरसाइज, इसमें एक ही टाइप के क्वेश्चन है, सब में एक ही फॉर्मूला है, एक ही स्टेप है, तो बी केयरफुल अबाउट टू सॉल्विंग द क्वेश्चंस मैक्स, ठीक है। कोई अलग से मेथड नहीं है, कोई अलग से फॉर्मूला नहीं है, एक ही तरीका है, सिर्फ वही कि x इक्वल प्लस माइनस अंडर रूट b स्क्वायर माइनस 4ac अपॉन 2। सो आई होप, yes, Khushi Jaiswal has given first, very good students, very good. अनामिका where are you, कहाँ गए आप? अरे ये 2 और 3 केवल एक एक आंसर ना दो बेटा, सबसे पहले खुशी जायसवाल has given 2 आंसर, रिमझिम यादव सेकंड पोजीशन, गुड, चैलेंज एक्सेप्टेड। वेदांत सिंह, अनामिका आर यू लिसनिंग? अनामिका आर यू लिसनिंग? हाँ पीछे कैसे हो गए आप? I am doing
But you have given the first answer in the previous questions, so you are getting late. Try to maintain your position. अगर आप क्वेश्चन का आंसर पहले दे रहे हो तो आंसर हर बार पहले आना चाहिए और आपके कॉम्पिटिटर भी जो सामने है वो भी आपसे फाइट करेंगे। चलो बेटा, ऑलरेडी आई हैव टोल्ड यू कि हाउ टू फाइंड द स्क्वायर रूट बाय डिवीजन मेथड। एवरीवन नो हाउ टू फाइंड द स्क्वायर रूट बाय डिवीजन मेथड बिकॉज़ when I have started this chapter I have told you how to find the square root by division method. So in the next question you have to find the square root in decimal. For example, if it is given under root 25, then definitely the square root of 25 is 5. But if it is given 26, then you have to find the square root of 26 in decimal form. Clear? So the first question, that is to find in decimal, here find the solution of the quadratic equation up to 2 decimal digit. तो 2 डेसिमल डिजिट के लिए आपको 3 डेसिमल डिजिट तक की वैल्यू आपको फाइंड करना होगा। ठीक है, x स्क्वायर माइनस 5x माइनस 5x माइनस 10 इक्वल 0। दिस इज द क्वेश्चन। So students apply the discriminant formula and put A, B, C and reach up to the stage final where you have to find the square root। उस स्टेप तक पहुंचे, इसके बाद से बात करते हैं। x स्क्वायर माइनस 5x माइनस 10 इक्वल 0। What is the value of A is here? What is the value of A? Value of A 1. Good. 1. What is value of B? Value of B minus 5. And value of C minus 10. Now put here x equal minus B plus minus under root B square minus 4AC upon 2A. Put the value of ABC in this quadratic equation. Put it, students. Do fast. Do fast. If you are putting, then B is minus 5, minus B already it is given minus, and before minus that will be plus. So I am directly writing plus 5 plus minus under root B square 5 square 25 minus 4 into A is 1 into C, that is minus 10 divided by 2 into 1 because the value of A is 1. 5 under root 65 divided by 2. So the x equal 5 plus minus under root 25 plus, देखो y I am writing plus 5 here क्योंकि यहाँ पे माइनस लिखा हुआ है और माइनस माइनस इज इक्वल टू प्लस, so that is plus 4 1 are 4 and then 40, so this is 40 divided by, have a look and make a note, then proceed to the next step. I hope everyone has written. Now, this is equal to 5 plus minus under root 65 divided by 2. Here, students, you have to find the square root of 65 by using
division method. And you know how to find division method. The division will just make a pair and then put decimal and take 0 in pairwise like this. Now, chalo. The first pair is 65. So find everyone. I have already told you what is the square root of 65. This is 65. ठीक है ना? So if you are dividing in this, the first number is who will tell me? किस नंबर से आप डिवाइड करोगे 65 में कितने टाइम? 8. गुड. 8 8 जा 64. 64 देखो एक बार फिर दिखा रहे हैं ताकि आपको प्रॉब्लम ना होने पाए. जब आप 8 का जो भी आप टेबल जितने जो भी टेबल लोगे उसको उतने ही टाइम में यहाँ पे रिपीट करते हैं. तो 8 8 जा 64. तो 8 को यहाँ पे प्लस भी करेंगे और यहाँ माइनस करेंगे. 5 माइनस 4 1 आ गया. फिर डेसिमल कैरी करके 00 यहाँ पे कैरी करेंगे. अब कैरी करने के बाद देखो अगर वन टाइम भी यहाँ पे आप बढ़ाते हो, यहाँ पे वन टाइम भी अगर बढ़ाते हैं तो ये 161 हो जाएगा और ये केवल आपके पास 100 है. तो शायद आपका डिवाइड नहीं जाएगा. तो फिर आप एक 0 बढ़ा करके यहाँ पे 00 कैरी कर लेंगे और फिर यहाँ पे 6. ठीक है. इसके बाद अब आप देखोगे कितने टाइम. चलो अब ये हो गया 10,000. अब 10,000 को अगर आप डिवाइड करोगे 160 में 160 जितने भी टाइम आप डिवाइड करोगे यहाँ पे लिखना. यहाँ पे आपको लिखना है चाहे आप जितने टाइम ले जाओ. ठीक है. 6 टाइम 6 टाइम यहाँ पे ले जाएंगे 6 आ जाएगा 36 9 3 6 4 2 1 6 1. ठीक है. तो आपको 2 डेसिमल तक मिल गया. अगर बहुत करते हैं एक स्टेप और 00 कैरी कर लो. अब यहाँ पे आप देख रहे हो कि कितने अगर जितने भी टाइम ले जाओगे वो यहाँ पे मल्टीप्लाई करके फिर आपको लिखना है. हाउ मेनी टाइम दैट विल बी. यहाँ पे 16 है या 36 है तो नियर अबाउट 2 टाइम, क्योंकि 2 टाइम भी जा सकता है, इससे ज्यादा नहीं जाएगा जहां तक 16. ठीक है 2 टाइम. तो 8.06 ले लेते हैं फिर देखते हैं आगे का आंसर क्या आता है. तो दैट इज x इक्वल 5 प्लस माइनस 8.06 डिवाइडेड बाय. अब इफ यू आर टेकिंग पॉजिटिव तो x इक्वल 5 प्लस 8.06 डिवाइडेड बाय 8 5 जा 8 5 सॉरी 8 and 5. देखो अगर इफ यू आर डूइंग प्लस 8 5 13.06 divided by 2. This is x1 because we have taken positive here. अब आप इसको डिवाइड करो. ठीक है. जब आप डिवाइड करोगे 13.06 डिवाइडेड बाय 2. 2 6 जा 12 2 1 2 5 जा 6 2 5 जा 10 and 2 3 जा. So x1 is 6.5. This is the first answer. And if you are taking x2, so 5 minus 8.06 divided by, ये माइनस में आ जाएगा क्योंकि 8 is greater. तो 8 minus 5 करना है. 8 में से minus 5 करेंगे 3.06 divided by 2. And if you are dividing by 2 in this, so the answer will be 2 1 are 2. So this is x2 is equal to how much?
देखो 2 1 जा 2, 2 5 जा 6, 2 3 जा 6, but here is minus 1.53. So these are the solution of the equation 1.53. One is 6.53 and the second one is minus 1.53. So these are the solution of the equations. X1 is 6.53 and x2 is minus 1.53. There are two solutions of this quadratic equation. Okay, students. So time is over. We will meet you in the next session. Thank you, students.